Tamo samungo tei tini rogo Abhoynagar bazar de visit khlaimani? Chwng kaisa news ni hoite tei chini thani kaisa complaint sok phaimani. O jaga o tabuk je chini bazari tongo, jara mwkhwtwng phal tongo, borok tei o jaga achuk manglak hinwi bong thani notification sok phaikha, tei 10,000 taka fine, ekheba 6 month jail ma chanai hinwi bong thani mane kaisa complaint ba notification sok phaimani. Aboni yakno twi chwng bo oro chwng saimano chini Tiprasani bazar, o jaga chini Tiprasa tei bongni borok miliwi o jaga bazar achuk laio. Tobphano chini chamung rok belai oro wak bahan hindi nini hapongni hataini je sobji rok bisi manthogo. Chwng aboni bagwino chini bubagra tei chini TISF always tongo chini borokni logi. Aboni bagwino chwng borokno hai kisa swngwi naikha, omo ki kubui da kahini tei borokni borok tamo nai. Hingkhe borok sao o jagano achukna naio, borok bo o jagano achukna nungjago. Kintu chwng aboni yagulo chwng councillor bai bo thangwi malaikha o area ni je Abhoynagar ni councillor, bo bai bo malaikha, bo bai bo malaimani bo aswk clarification kaham khe chwngno rimaliya, bo sao omo smart city ni project tei tarpore chini traffic jam ni bagwi omo khaijago hinwi. Kintu traffic jam to sudu o jaga simiya, traffic jam to pura all over Agartala no traffic jam tongo. Tei mwkhwtwng phalmani sudu o jaga simiya, pura all over Agartala no tongo. Nok saimanna Bottola hai jaga rogo bwswk jam, traffic jam, Golbazar o to teibo jam, chwng gari kaisa nogo habwi thangkha onek nokhornani time. Amo hai jaga o chwng jodi traffic, o jaga o chwng main hwnkhe traffic control khaina nango ba traffic ni clarification khaina nango. O jaga o chwng jara daily mwkhwtwng haikhwtwng phalwi je bongni bwsarokno porwi tongo, nok family chalogwi tongo, bongno kwbangma khe uthok wngya. Chwng aboni bagwino tini chini borokni logi chwng malaina haikha, malaiya khe chwng borokno sakha, bubagra bo bong logi tongnai, chwng TISF ni tei chini jotono buma bodol chini jotono tongnai. To chwng aboni bagwi tamo solution khaiman chwng aboni bagwi nailai tongo, tei chwng oro Netaji Club ni under o bazar khlaio, chwng Netaji Club ni borok bai bo malaikha. Malaimani yagulo chwng borok bai bo kok salaikha. Borok bai chwng kaham no positive no kok wngkha joto kisu no. Chwng bongni bagwi alternative jaga bo nai tonjakha club ni hoite. Kintu jabuk je mayor samani ba jabuk je councillor samani amo hai khe kisa chaya khlaio, karon India ni article number 19 o je kuno borok je kuno jaga thangwi settle wngwi bongni business borok khaimano. Kintu tabuk o jaga chwng nukjakha je o jaga hothat khe aswk din kuno wngya, tabuk o jaga ma hai sai tongo, hwnkhe amo hai belai no chaya khlaio. Ang teisa state government ni thani kaisa koina muchungo, borok jodi o jaga traffic jam ni ba traffic issue no twi jodi borok omono khai tongkha hwnkhe borok omono traffic dorkar nangkha yang tei one way khai tong. Chini Agartala o kwbangma traffic rules rok follow khaijak. Amono kisa changes khaikhe no kaham officer twi rikhai no traffic jam omo jotono clear wngwi thangna ang. Mane obo hai sal eba date rok rikha je o salni simi norok ma kuthumnai. Borokno 4th July o kuthumna nangani hinwi borokno notice rikha pho, miking khai sajak kha pho. Hwnkhe chwng haiphano tabuk to kunu khaijak hinwi sao. Chwng teisa Nandanagar dige bai GB dige bo omo hai notification rok bo khaijak hinwi sao. Chwng ayang bo nainai. Chwng bongni bagwi bahai chini public rokni bagwi chwng bahai khe help khaiman chwng abo jotono nainai. Netaji Club rok borokno tabuk bazar khlaina bagwi bo jaga o teisa bono bongno club gana o no yango yang tabuk no yang phano nai mano, yang digi tola o thangwi kisa je Madurai digi thangma digi ah jaga o achukna bagwi bongno alternative jaga bok naijak. Abo next month ni na, o mas, o month. Jephuru bongno bazar ni ah jaga uthok ma, uthok rohornai borok anytime o jaga. Teisa tabuk o jaga waham phalnai rok phunukno rok o jaga club bwskango phalwi tongo. Tabuk bo nugwi tongna news rogo bo nukgo. Obo hai rok de mane, lake chomni to Abhoynagar kaitor chini Tiprasa kwbang kok buko baniya khlainai rok de manwi mwkhwtwng khlainai rok. Na aro rok ni de kebo kunu complain rok rikhna je chini oro bisi buko bazar khlainai rok ba bungra hamkha rok de. Chwng omoni bagwi bo chwng omono uansukha. Chwng jodi chini borokni logi hamya wng tongkha hwnkhe chwng keboni against o mane chwng amo thangya tongya tongnai. Chwng oroni councillor bai bo kok salaikha, chwng joto kisu nailaikha. Chwng chini logini borokni logi bwchanai, chini joto borokni logi chwng tongo, bubagra joto logi. Norok sabo wngwi o tini bono visit khai? Chwng oro TISF ni joto tongo o jaga, TISF ni chini town committee ni joint convener Joydeep Sinha tongo, Mohanpur ni joint convener tongo bo Biswajit, Biswanath Debbarma, sorry, yango tongo Simna ni convener, teibo tongo chini logi ayang South ni convener rok. Chwng o jaga o bongno o jaga naina bagwi phainai.